I can see some of our non-Assamese friends being assembled here to enjoy this Bihu function. So we are conveying our Bihu greetings to you all as well from All Assam Students Union. We would also like to extend our invitation to all of you. Please plan trips to Assam. Do receive the blessings of Mother Goddess Kamakhya. Experience the thrill and adventure of roaming in Kaziranga, Povitra or Manas. Stay in Sibsagar amidst the majestic heritage of one of the longest ruling dynasty of the Indian history, that is the Ahoms, who even defeated the mighty Mughals. Also embrace the greenery of tea gardens. Enjoy and come to the Satra institutions of Assam in general and Majuli in particular to familiarize with the spiritual vibe of Assam and the cultural essence. And last but not the least, to taste the very underrated yet very delicious Assamese cuisine. We have much more to offer, so we invite you all. Thank you. পুনৰবাৰ সকলোকে বহাগৰ উলক যাচি আটাইলৈকে বিহুৰ শুভাশা জ্ঞাপন কৰি মই মোৰ ক'বলগীয়াখিনি সামৰিছো। আমি একেলগে আছিলো, একেলগে আছো, একেলগে থাকিম, হাতে হাত ধৰি আগবাঢ়িম, সফলতাৰ আকাশ চুমিম। ধন্যবাদ। জয় অসম। আপোনালোক হৈছে অসমৰ শিপা। ইয়াত আহিও আপোনালোকে অসমৰ শিপাডাল পাহৰা নাই। সেইকাৰণে এনেকুৱা অনুষ্ঠানত উপস্থিত থাকি আমিও খুব গৌৰৱ অনুভৱ কৰোঁ। আৰু জাতিটোৰ সেইটোৱে যাত্ৰা। শিপা যেতিয়ালৈকে জাতিটোৰ শক্তিশালী হৈ থাকিব, ধুমুহা আহিব, প্ৰত্যাহ্বান আহিব, কিন্তু শিপা উভালি নপৰে।